Mo bizin dir ki mardi dernie, si mo pa tronpe, le 4 zin, le DPP finn tir enn kominike. E dan so kominike, lo paragraf 5, li dir ki le Office of the DPP finn aviz le komiser de polis ki li kapav fer enn lanket aprofondi pou gete si bann ofans finn komet sou le Public Procurement Act. Yer, Misie Navin Chandra Ramgoolam fer konferans de pres e li vinn defann bann kondision dan lekel finn alwe le kontra. Kouma mo ti dir lasemenn dernier, bann kondision efreyan, li vinn defann sa. Me mo panse ki avek bann domaz kolateral politik, apre sa zizman la, le Parti Travayis finn debousole. E azordi, Navin Ramgoolam pe rod debat politikman. Li kler ki li pe panike e le bato Parti Travayis e so kapitenn pe koule. Continuité dans le développement, la modernisation des infrastructures du pays, moi, j'ai déjà trouvé, sans, bien sûr, comme d'habitude, néglige le côté social. Donc, ce sera aussi un budget social, un budget durable, un budget équitable, inclusif, mais surtout dans le contexte international, où il y a un ralentissement économique au niveau international, ce sera surtout un budget responsable.